Salam. Parhaladu HKBP Kebayoran Baru, Pak Saton, selamat hari Minggu madihita salutna. Turuasna marminggu di gereja on, turuasna marminggu di bagasna, manang di diape marminggu marhite live streaming. Ando orang tamulai parminggota, tapi kema jolo tata tertib ibadah sian tim protokol kesehatan HKBP Kebayoran Baru. Protokol kesehatan ibadah. 1. Jemaat harus dalam keadaan sehat, menyiapkan masker dari rumah dan sudah mendaftar. 2. Masuk dalam antrian untuk cek nama di bagian pendaftaran, cuci tangan, ukur suhu badan, dan mengisi bangku kosong yang terdepan, duduk pada bagian yang tidak bertanda silang. 3. Selama ibadah tetap memakai masker, tidak boleh dilepas. 4. Tidak berpindah duduk, menjaga ketertiban, dan tidak melakukan komunikasi atau menggunakan HP. 5. Selesai ibadah agar tetap duduk di tempat hingga dipersilahkan keluar sesuai urutan oleh pelayan harian tahun, dan agar langsung meninggalkan area gereja atau langsung pulang. 6. Setiap peserta ibadah harus mentaati semua prosedur protokoler kesehatan yang sudah ditetapkan. 7. Jemaat yang akan ke toilet agar keluar mengikuti jalur yang sudah ditetapkan dan antri di luar toilet apabila sedang terisi. Apabila akan masuk kembali ke gedung gereja untuk melanjutkan ibadah, tetap mengikuti jalur yang sudah ditentukan dengan tetap menjaga ketertiban atau keheningan ibadah. Terima kasih. Martian yang langkung mahita bagasan rohat tapi. Amin. Tapasada marohatta tamulai mapar minggota marhite merende sian buke ende nomor 12 ayat 1 ayat 2. Jonjong Mahamu. Mar hite-hite guarne debata ama,
Doa guarni anak-anak Tuhan Yesus Kristus, doa guarni tondi parbadia, na tumo palangit do tanoon. Amen. Nunga di papotohan ibana tuho ale jolma, manangaha na denggan jala manangaha na niluluan ni Jehovah Syako, imana mangulahon sambing dohot holong ni roha ni habasaon, jala marpangalaho hasrepon mandapoton debatam. Haleluya. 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 Martang yang maita, ale Tuhan debata amanami na di bonagijang, sa ilehon matu hami rohana tugu, na badia, pikiran na dinggan dohot rohana ringgas pasoton ulawan na dinggan. Sa ilehon dame tu hami asa sonak kami mangulu di bagasan pangodingim. Sa imarsigatong tuhatama hami maradopon saluhut musunami. Seramoti jala pargugui mahami, mari hite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Undul maham. Merende hita sien buku ende nomor 105 ayat 2. Tangyo namu mapati ni dibata ima sian Rom 12 ayat sada. Na huapo imahamu ali akadongan marhite-hite asini rohani dibata pasat hamuma daging muna bahen pelian na mangulu na badia na hinalomohon ni debata ima haudaulaton ni nama roha ima sahatna atong mangidugugo mahita sian Tuhan debata ale Tuhan debata saya pergugui mahami mangulahon na hombar tupatik mi. Amen. Merende hita sian buku ende nomor 172 ayat 2 ayat 3. Sesama dosaku, ale Tuhaki, alani mudarmu, nani lehonmi, asama rohaku saleleng nai. Daging roh
tatopoti mahadusata di julu ni dibata, martangyang mahita. Ali Tuhan dibata, paguguna suhatu dosan, jala ama para sirekoha. Dang lumoroham midaha matean ni perdosa. Mulak manian parjati tumadik kondalana. Asa mangulu ibana. Ido di pangidi roham. Alani i umbain pangido hami. Saya sudah tima toru-torum. Asa unang mangunai betu hami. Saya sesa sude dosa nami. Asa mangulu hami di bagasan asini roham. Saya pergogo mahami. Asa margogo hami. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Bagabagani di bata taringot tuhasisa di dosata. Mula tungadong manang isin na mardosa, adong do pangudiata di amai. Ima Tuhan Yesus Kristus na tigorohai, jala ibana do pardengganan taringot tu dosata. Alen dadaholan taringot tu dosata, do taringot tu dosa ni salut portibion. Hasangapon madidibata na digijang. Amin. Amen. Udol maaf. Merendehita sian buku ende nomor 678 ayat 1 ayat 2. Marhaposan ho tu Jehovah, marhaposan ho tu debata, marhaposan ho tu Jehovah, marhaposan ho tu debata. Hatan ini bata turpuk epistel di minggu tasadarion. Ima natar surat di Markus 12 ayat 41 saro di ayat 44 tajahama marsikat soring. Nahundol do ibana todok konpoti parasian gabe di bering ma pabayan ni halak mandabuan hepeng natu poti jadi torobdo namora na mandabuhon nagodang. Laos Roma boru-boru nama balus sada, na bogos, didabuhon matusi dua rimis, ima sasen. Gabe di jo Jesus masih sianai, ni nama mandok nasida,
situ tu do hatakon Tuhamu, kumodang do na nidabuhon ni na mabalu, na pokosan tu bagasan poti paresiani, asa salut akanlah mandabuhoni. Aisian lobi-lobi nasida do didabuhon be, ale ia poroponan, sian pogosna do didabuhon salutna na diibana, tung sandok hangguluan nai. Ima sahatna, martua do akana tumangihon hatane depata, jalan na pepsa. Amin. Merindihita sian bukende nomor 496 ayat 1 ayat 2. Yonjong mahamu. Taha tidak kon ma hapor setai, songona hina tidak kon nidong atas hapor siaon di sandok portibion, rap mahita mandok, au persia di debata Jahuba, idu ama parkuku na satu dosan, natungo palange do tano, au persia di Yesus Kristus, anak di debata Jahuba nasasadai, ima de tumbuhon si Maria, na gabi-gabian sonton di parbadia ando orang soha bebuhon idu tu hatta nato mau nebernit di panguman silatus nama te tarpajal dari bada dia pinar silang natu tu banua toru tung tanom namu lak mangulu di hari patulhon nama naik tu surku lahon dul syamun di bata Jahoba amanat parguguna satu dosani disiba ibana pai mamulok sogot sanoon mangumula da mangulu do nang mate au persia diton di parbadia jala adong sada huria na badia huria hato paniala kristek akan na badia do asesani dosa do datai na mandok mulak mangulu sogot daging dalak nang mate do dia ngeluan nasara suda amin. Titing huriata.
Tikting di Huriata, Minggu tanggal 10 sia Juli 2020. Naparjolo, Minggu paonopon dung Trinitatis. Sadarion, ima Minggu paonopon dung Trinitatis, dohot topik hadaulaton dohot pelean tu Jahoba. Napaduahon, maka tindakon haporseaon. Hari Minggu tanggal 26 Juli 2020 di Parmingguon Bahasa Batak pukul 10 neng patupahon Huriata do pakatindakon haporseaon tu Parguru Malua HKBP Kebayoran Baru tahun ajaran 2010 sia 2020. Jala ulaoni dibagi 4 sesi dohot urutan nunga ditotuhon. Di parade do inganan laut transit akan nabakat didakon haperseaon. Mardo mutusi Parmingguon Bahasa Indonesia gabe pukul 8 wib. Napatuluhon ruas namoding. Nah di hari Jumat tanggal 17 Juli 2020 nasalpu nunga marujungolu amata halomoan ER Siregar umur 47 tahun, alamat Pinang Geria Permai, Jalan Anggrek Katelia K 42 C 320 Onom, Kelurahan Pinang Ciledug, Tangerang, Sektor Sion. Nunga tu udean hari Jumat tanggal 17 Juli 2020 tu TPU Tanah Kusir. Tatangnyakon ma asa tumibu tarapul rohani keluarga nati ninggal honna. Na paupaton pangapulion. Hari Sabtu tanggal 1 Agustus 2020 neng patupahon Huriata do pangapulion tu keluarga Nyonya Friska Siregar Borusiahaan Siala Parmonding di Amang Padita Bonatua H Siregar tanggal 27 Maret 2020 nasalpu. Maringanan di ruang serbaguna A. Palimahon pertangyangan sektor. Hari Selasa tanggal 21 Juli 2020 pukul 10 WIB di Patupahuriata do pertangyangan sektor Satahi marhiti Zoom dohot live streaming nani hasutoni keluarga situa sektor Satahi maringanan di ruang serbaguna A. Ponopon seksi remaja. Nunga di patupa seksi remaja ima program Witok remaja marhiti Zoom na didohoti 42 halak. Sadarion Minggu tanggal 10 sia Juli 2020 program Witok remaja dohot tema Better Ways to Communicate to Your Parents marhiti Zoom ima dimulai pukul 11.15 WIB kalas pitu, pukul 10.30 WIB kalas walu, pukul 10.30 WIB kalas sia, pukul 10.06 WIB SMA. Napapituhon Dewan Marturia Sadarion Minggu tanggal 10 sia Juli 2020 pukul 10 sia WIB di Patupado rapat tim multimedia dohot agenda program kerja 2020-2022 marhite Zoom. Hari Senin tanggal 20 Juli 2020 pukul 10 sia WIB di Patupado rapot tim song leader dohot agenda program kerja 2020-2022 marhite Zoom. Hari Selasa tanggal 21 Juli 2020 pukul 10 sia WIB di Patupado rapot tim pemusik dohot agenda program kerja 2020-2022 marhite Zoom. Hari Rabu tanggal 22 Juli 2020 pukul 10 sia di Patupado rapot seksi pekabaran Injil
dot agenda seminar dohot PA marhite Zoom. Hari Sabtu tanggal 25 Juli 2020 pukul 10 WIB di Patupa Dewan Marturia do pelatihan sharing session dohot tema Simple Worship Presentation Software Live Streaming dohot diskusi via Zoom. Link menyusul. Pawaluhon, Panitia Gotilon HKBP Kebayoran Baru. Hari Minggu tanggal 4 Oktober 2020 di Patupa Huriata do Pesta Gotilon HKBP Kebayoran Baru. Susunan panitia Boima Tajaha di Warta Cetak. Napasiahon pelian manang ucapan syukur marhite online. Dia karuas di Huriana nang pasahaton pelian manang dahobar tusi nunga boy tapas hahat marhite OVO, GoPay, Dana, dohot na asing. Nah terakhir akatikting nasoni jahahon hombar tutiting cetak sadarion dengan ma tajaha. Songonima saat ditikting di Huriata di bagasan Minggu sadarion. Persembahan lagu puji-pujian Sian Inang Hosin Silitonga Borusi Tompul. Jolong odi bataku sayuse duru hakon say pasiat sol solido rohaku nagukdo sai tok ai godang ariku nahuba hen ambolong sai jojot dohu tadi kon dalan mi nati gori Kristena hape hutondong
Marende hita sian buku ende nomor 484 Uhud Papungu Pelean. Dameni debatana sumurung sian saluhutna roha. Imana mangaramoti ate-ate dohot pikirammu nabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huria nahina holongan ni Tuhan Yesus Kristus. Horas madihamu saluhutna. Damang dainang haanggi nang pinaribot. Namar pungun waing dibagas joroon. Lausongoni saluhut tahe, ruas ni huria, natongon patupa ibadah parmingguon, ditongani bagas tabe sadarion, horas manang dihamu, tuhat tama nama masu ibadah natapatupa sadarion. Alani, tangi hokka muma, hatani debata, turpuk jamita di minggu nabadia sadarion. Imana tersurat di buku 5 Musa bidu 10 onom. Mamuka sian ayat 10 tolu. Sahatu ayat 10 pitu. Songonom ma padokna disi pai huti hutamuma. Ikom marari raya parlape-lapea ko pituari lelengna. Ia dung di papunguho parbue siap pardegeammu. Dohot sian pangilangammu. Jalaikom marlasni roha ho diari rayamu, songoni ho dohot anakmu, dohot borum, dohot naposom bawa, dohot naposom paropuan, dohot halak lepi, dohot halak dagang, dohot dak danak natading dilapin, dohot paropuan nama balu,
di bagasan akka hutamu. Iko pituari leleng naho marari raya di Jahoba de Batam, diinganan si piliton ni Jahoba, ay pasu-pasu ni Jahoba de Batam maho, di saluhut gugu ni tanomu, doho di saluhut ulaun ni tangamu, di baini ikom marlas ni roha si tutuho, ikot tuluhali di bagasa sataor ro nasa bawa, di tonga-tongamu tu adopan ni Jahoba di Batam, diinganan si piliton ni Jahoba, ima di hari raya sagu-sagu nason ya soman, dohot di hari raya minggu, dohot di hari raya parlape-lapean, jaladang jadi rumar boti ro manang ise tu adopan ni Jahoba, ganup tahe marguru tu natar lehot tangana, hobar tu pasu-pasu, naung nilehon ni Jahoba de Batam tuho ido sahat ni turpukim. Huria na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus Tuhata dihamua kadamang day ng haanggi ng pinaribot pe. Buido honota masa panen masa ni gotilon imasada partikian na pinaiman ni sada pangula katakanlah amang inang aka pangula ditongan ni balian manang ditongan ni hauma. Tudosan na rupani tarsongon na mangula di pemerintahan manang wira swasta. Lausongon ni tahenang aka partiga-tiga na paimahon pangomoan siyan aka partiga-tiga ona. Nung abuit tabayakon hamua manginang na hinaholongan, songod dia si holdirohan ni pangula paimahon masa ni gotilon, songod dia rasa rindu ni sada ina, paimahon tiki gajian ni amata sian parkarejuan atau mungkin dohot aka na asing na sumantusi. Na mangihut sian masa gotilon manang tadok majo gajian di aka parkarejo imas ada partikian lasni roha di nama jalo ima nakin upasian na niulana molo pangula di balian manggotil sian haumai lausongonido ng aka profesi manang aka parkarejuan na meragam-ragami. Tarajumi dua manginang, hobartu aka parkarejuan di bidang tabi, sianihita manggotil. Jala tarajumi do, pasu-pasu ni debata na tajalo marhiti aka parkarejuan tabi. Na mangihut duk tajalo aka upasi songoni, totugok do las ni rohata. Nakinunga dilehon alus sian aka pakirimot tabi marhite na taulay didok na parpudi di tubuhon ido roha naguklas ni roha diaka na majalosa. Aladi molonung naguklas ni roha marhite na hong jinalo dohonon mauliate diho ali Tuhan. Huria na marsaur di bagasan Kristus Yesus Tuhata sada gobaran sianido na naing idaot na di bagasa turpuk jami taon. Adong tolu bahagian pesta bolon na say dirayahon toktong di ganup taon. Di tonga-tonga ni bangso Israel songon bangso ni debata. Na parjolo ima na diguari pesta Paska. Na masa do pesta Paska on marningot pabainan ni debata di tonga-tonga ni bangso na uzui. Uju ruar nasida sian parhatu banan Mesir. Nah, namagihut mo say hamuak kadongan ima na parjolo dungi di goari adong ari raya minggu manang didok ari raya Pentakosta. Nah, jadi ari raya minggu sada ari nabalga doon di bangso Israel di hati-hai. Jala naikon saluhut marapungu di sada inganan patuduhon las ni roha marningot ari nabalgai ima ari minggu didok nakin ari rayaon marhadomuan tu Pentakosta jala ari raya marhadomuan tu pitu minggu dukon ni masa perayaan Paskah ima namangihut di padan nai baru laus taihuton nang di partikianon ima natagwari hari ke-50 hari turunnya Roh Kudus. Jadi naparjulo nakin ima tahun pembebasan hari pembebasan umat Tuhan sian Mesir laos sada parningotan doi pakkelaran nasida
gabe sada partikian manang, gabe halak na merdeka na sida, yang dahulu seorang budak, jadi aladi palua de bata, gabe bangso, manang jolma na merdeka mana sida. Boy di idaw tadia sada saat tualu. Jalan apa duahon nakin ari minggui, ima sada partikian perpunguan, di bangso di bata madok mauliate, boy idaw tay diaya sia tu 12. Nah, napatoluhon hibulma jamitatta sadarion, ima hari raya parlape-lapean, manang terjemahan Indonesia di dok, hari raya pondok daun. Nah, huria na hinaholongan, sian natolu perayaan nakin, adong sada, na khusus idauta di bagasan jami taon, jala pola dipake dohot bahasa marhata ikon. Adong opat tali padohani jupak kita di bagasa turpukon na marhata ikon. Berarti melonunga pola di dok di hata batak toba ikon dinda. Tidak bisa tidak, berarti harus. Kewajiban, tidak bisa ditunda, harus. Jadi di dok adong opat bahagian namar hata ikon jala tolu adong ibana desi bahasa ikon songonon jala nasadanai rangkuman sian naopati di dok ikon songonon. Taujima merdida hamu akadongan nahi naholongan di bagasan Kristus Tuhata. Nah, di dok adong padohan sude ikon marlas ni roha ganup na ro tu pestai akaise. Di dok disi ganup na ro tu pestai dak danak na poso rodi na matua bahkan akan narosian parserahan ganup bawa di dok di bibeltai. Ganup bawa narosian parserahan sia desa na walu marningot ari raya na balgai ikodoho na sida marlas ni roha dakolani. Didok muse akan namaduma manang tadokma namora. Dungi muse akan nadangol tadokma napogus. Ikodoho nasida di hari i marlas ni roha. Ima hata ikon na parjulu. Nah, napaduahon muse ikon dirayahon, hata ikon dirayahon. Ima nakin nahupake tidak bisa tidak, harus dirayakan. Nah, namangihut molonunga didok. Sudi marlas ni roha adong mahadumuan nira tu upasa ni halak batak nama dok songonod disi aek si ruhuruk si lamlam aek toba namenek dang adong barungutungut nama godak pe sudi marlas ni roha. Nah jadi dang adong nama rungutungut nang gosada pe di ari rayai na mekmet na balga na maduma nang nadangol sude di dok disi marlas ni roha. Nah, hamu kadongan na hinaholongan na marsaur di bagasan Kristus Yesus. Di dok nakis sude marlas ni roha. Akup ni adong sada di dok songono padohan na molo tapay hutihup nakin sian hatay. Ikot tuluhali di bagasan nasa tao ni bawa di tonga-tonga muna tuadopan ni Jehovah de Batam diinganan si Piliton ni Jehovah. Berarti ada 3 perayaan ini, maka 3 kali perayaan dalam 1 tahun atau katakan 1 kegiatan pesta dirayakan setiap tahun kali 3. Berarti adong may tuluhali pestai si raya honoton. Nah, sian na paopaton hata ikon tabereng madisi. Songo dia do halak narotu pestai. Patuduhon las ni rohanabe. Hiado hubigi di do kalak batak na tua-tua songono na manginang. Di dokma ido amatay tuinaptay songonon. Ay nga di bay ko amplop ta ninda. Ay maramplop buhita harua tu si ninday natay. Maramplop doda ninda. Jadi ro inate madok adang pola bay non amplop ta ay namora doi ninda. Asa ro amatay madok daong ba. Mololawi batu pesta, manak pesta ni nadangol pay, manak pesta ni namaduma, iko bahino do tupak niba. Dengan apala na panupahi iba, nanggu apala sikak ni si panganon na nialangi nina. Asa mulo halak batak lao tu pesta, manang dinamatian, manang disuka cita pe, dahil rohana dak patupahot tupak na. Nah, satu contoh yang mau kita lihat dalam khotbah ini, amang dan inang, hahaanggi nang pinaribot.
tiap-tiap orang yang hadir dalam ibadah perayaan itu didok daedo mangebal tangan. Daedo mangebal tangan, tuksounedo mangebal tangan. Harutu pesta lau hita, dan ido say songon na solok do di roha molo suadong jamah honotot. Jadi ido di son sudi narutu pesta rayai, dan ido kurang do unena molo mangebal tangan manang tangan kosong. Alani didok di son, dan adong takaran manang patokan, sadia si patupaon songon pilihan niba tadalas ni roha di pasu-pasu ni debata naung cinalo nakin. Na alani didok di son marguru tu na jinalo na bema. Marguru tu na jinalo na bema. Nah jadi molonunga didok di si marguru tu na jinalo na bema. Dang dipaksakan Tuhan itu kita ikut songonon. Namun ya kita mamangarajumi songo dia pabain di debata diau. Marhite sianido tahu au madok mau liate lau pasahatok kutu debata kadido nuai. Nah jadi didok marguru tu najinalo nabe. Alani ido berbeda do gugu berbeda do persembahan. Ido atong. Jadi hiado mekelau uzu marhuria au najulu dihitaan ngahiara hudohin adison. Manguluhon paropuam maau acarana dangi naro 12 halak. Dangi. Jadi naro 12 halak pilihannya 24.000. Nah, dukun imu se di minggu kedua ala baru penempatan au di sida julu tiki guru huria. Jadi di minggu depan dai mu se kan marguru naro tupungan inau 20 halak. Persembahan 40.000. Di ketiga kali au manguluh mu se dangi naro contoh 25 halak persembahan sama dengan sadia mai 50.000. Nah, jadi suku-suku di bagasar rohaku par 2000 sudah persembahannya kainat tahun. Nah wadong do pati noeng madok 2000 pilihan sehali ibadah jalados sude na mok na kurus na madu madok na dangol ina rohaku hudok mah di jamidakku di hati hai songonon. Mau lihat di hamua kainang. Siap pilihan muna tanpa huhitu kamuna huboto do bilangan muna manang napiga hamuna ro na di hari kami siniku. Amang nian inna ido huboto niku. Sadia mah inna kan hudok 50.000 niku berarti 25 hamuna ro kan niku. Ido inna nong adong do patik 2000 sahalak persembahan niku. Mekil halaki ale adong masa ada nyonya panjaitan. Nama du madoda. Dak songon tong amang inna. Kan idok kodo belum berpilih kan ukak miroha do yasni roha do inna toho mai inang niku rupane kan toho mai inang alai masa pardus-dusan niku coba kamu jari-jari munai songono sudih hamu niku tuak kainatai jadi sudih mengatakan na burjulu rohana sudih mengatakan na sonon bereng majari-jari ni tangan mi tu jari-jari ni tangan ni dongamu mok nga berbeda gajang nga berbeda songoni do nang sinamok di hamu si tonggo ikan niku mekel nasida imada dak si baeno songone tohodu kak miroha alai saguru na jinalo sian las niroha pasahato maitu tutuhani. Nah didok di jami tahun nakin roh tu ibadah roh menghadap Tuhan pada saat perayaan sukacita mari bawa persembahan kita kepada Tuhan saguru tu natajalo saguru tu napinalumehon ni Tuhan. Mololas roha majalo, ikolas no roha pasahaton. Nah moloboi bahasa papungu pilihan sedikit kita perbaiki aja amang. Pasahato pilihan mata pakai. Contoh sian liturgis. Dan idok marede mahita huhuk papungu pilihan unang masuk wanita pakai. Marede mahita huhut laos pasahat pilihan. Jadi lebih teologis dia. Nah jadi ima molo papungu seolah-olah gugu. Jadi pasahat pilihan. Nah alai sutung idok kamu no namanginang asik pad di tahun songon nagajang hata pilihan ni sutung ninahamu. Nah jadi dang nai. Nah alai diajari jami tahun dohita ya dengan sukacita memberi kepada Tuhan seturut dengan apa yang kita terima. Mari kita berikan dengan hati yang tulus di dalam sukacita. Sebagai perbandingan nakim oleh pamanak tamu amanginang.
na di epistel tai na di Markusi. Dangi songo dia sahalak wanita di zaman ni napugos jong. Abu tabayakod napugos jong. Molo adong namorajong, adong napugos jong. Di leon ibana di si 2 peser. Alay di dok Jesus. Umuli umangat gumodang do na pinasaha ni na mabalu na pugos jongan asahamu ninna. Ay didok dibahasay kan, dipasahat parupuan nido na adong diibanay imanakin si 2 peseri sian las ni rohana pasahat ton tuhani. Nah jadi molope dipasahat contoh katakan nama jalo gudang sinamoti digijang ni 2 peser itu belum seberapa dibanding dengan ya ina nama balu na suadong memiliki apa-apa. Nah tapi pada intinya amang dan inang nahina holongan ya di dalam sukacita dalam setiap perayaan maupun ibadah mari beri persembahan kepada Tuhan dengan sukacita, jangan pernah bersungut-sungut. Karena itulah yang paling indah di mata Tuhan. Nah, huria nahina holongan namar saur di bagasan Kristus Yesus Tuhatta. Ahana yang didauta sia turpuk jami tahun. Nah, parjolo di paingo turpuk jami tahun do hita manginang bahwa kita ini ibarat pengembara sebagaimana umat Tuhan dahulu. Dan itu mardalan sian Mesir 40 tahun lelingna asa tolhas tu tanon na pinar bagai. Ima gobaran ningoluta di partik yanon di Portibion. Halak dagang dohita. Ido. Halak dagang dohita di tonga-tonga ni Portibion. Na mangihut songon halak dagang kita di lehon Tuhan ido dihita partikian lau mangula akta ulau tabe hobar tu ganu profesi na tajalobe kan ido nuaing. Nah, nanaing dohonon siani dalam di debatado akta ulaun na ta ulahoni mamasu ngoluta di tonga-tonga ni keluarga di tonga-tonga ni dirita sadiri nang tuak kadongan iduat tong. Jadi suatu tarajumi bahwa aku bekerja di bidang ini upah yang kuterima hanyalah milikku dan anak dan istriku, tidak ikut orang lain untuk menikmati itu. Bukan demikian. Di hari raya natolui sude marlas niroha pasu-pasu na jinalona sude patuduhoni asabui dohot rap marlas niroha. Nah halak dagang dohita di Portibion satokit dohita di son saburo di todita banua gijangido. Ima na parjulu na naing idauta siap turpuk jami taon hamu aka dongan. Nah namangihut mangula dohita jadina di debatado. Adong de detai tolu pitu tolu. Mangula hita jolma manabur boni alenggo jadina di debatado. Nasa ulibasa rosia debata ipe ibana pujima huhut haposida. Janji Tuhan di sini telah digenapi, tapi janji Tuhan juga berlanjut. Alani dijanji nani leon di debata pasu-pasuon na bangsona laus ido nang tuhita di pasu-pasu nang tajalo di pajajihod debatado pe pasu-pasu merlobian leonon na tuhita alani pos marohatta dijaji naung nilehon di debata naikon jalo otadoi ditik kinabe. Nah parpudi siat turpu jami taon hobartu topik ni minggu tahamu manginang di doksongonon. Hadaulaton dohot pelean tu Jehovah. Hadaulaton di terjemahan Alkitab pun ibadah. Nah, ibadah dan persembahan ima topik ta di bagasan sadarion. Nah, neng dohonon na songonon. Hidupku adalah ibadahku, ibadahku adalah hidupku. Nah, hidupku adalah ibadahku, ibadahku adalah hidupku. Seperti apa itu amang inang? Mari kita berkarya, menyatakan bahwa hidup kita ini adalah ibadah kita, bahwa ibadah ini adalah hidup kita. Ido tong. Jadi taingok mak, ngolutai ido ibadah tai ido ngoluta itulah yang nyata
ya di tengah-tengah kehidupan kita, bahwa sesungguhnya ibadah yang sejati adalah hidup kita, dan hidup kita sama dengan ibadah kita. Nah, alani tuhita saluhutna namar saur di bagasan tikyon hibul masongon edet tanakin namadok ai hibuludo hupelehon nasa direke. Amin. Martang yang mahida. Maulia tema dihwale Tuhan Jehovah, dunga hujalo hami baritam barita nauli, dipatuduho kodo holong deroham, tu bangsom parwarhon sian Mesir, gabe bangso na merdeka, sian perbudakan tu haluahon. Jaladung sahat nasida tusi, di leokodo kesempatan mangula ulaonna. Jala sian ulaonnai di pasu-pasuho ido asa adong gotilon. Di gotil nasida ma parbuai las rohana sida jala sian las ni rohana romat dok mauliate tuho ale Tuhan. Jala di perayaan adong didok nakin sian hatam. Tolu partikia masa perayaan na balga. Sude ikon marlas ni roha. Sian na mek na balga rodi na tua-tua. Alani Tuhan. Di bagasan minggu sadarion. Pungudo hami di tonga ni huriam. Parhalado drapdohot akar wasmu. Makalason partikian ima ibadah minggu. Gok malas ni roha di hami Tuhan. Pasu-pasu ngolu nami. Asa gabi pasu-pasu nak kami di tonga-tonga ni portibion ay didok ido ibadah na tutu. Jalangulu namion ibadah ibadai ima ngulu nami. Pinuji maguarmu di bagasan Kristus Yesus martangi yang hami tuho. Amin. Huria na hinaholongan ni Tuhata Yesus. Tapuji ma Tuhata marhite nama redesian. Onom 111 ayat sada dohot 2. Huhut laos pasahat pilihan. Maredehita. Oh, pasahat saat matu Yesus saluhut na diriki saat matu Yesus saluhut na ngoluki. Saat matu Yesus saluhut na ngoluki. Tatangya koma peleata. Ali di batama nami nadi banua gijang. Hodo harorwani saluhu sileho-leho nading gadot na sauli basa na mauliutus. Hupasahat tabi masian na nilyomi tu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di celom. Pasu-pasu may jalaramoti asa huparhasyak kami pilihanon. Pati bulhon harajaw mo.
di tonga-tonga ni huriam doh di portibion. Buhay marohanami marhite-hite toddim, asalam hutadah hami, gudang ni sileo-leo mitu hami, asalam gir-gir hami madok mulia hati tuho, marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami, amin. Alia manami nadi banua gijang, say pinarabadia maguarmu, say roma harajaumu, say saut malomo ni roham, di banua tonga osongon na di banua gijang, liu matuhami sadarion hango luas siapari, say sama dosa nami songo panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami tugihon tu pangucunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Disodakon Tuhan de batama bohina tuho. Jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan de batama bohina tuho. Jala di pasaur homada mena tutodim. Nungasipul ibadah mingguta di Manogoton, selamat hari Minggu madihita saluhutna, Tuhat tama nama masu-masu, horas, horas, horas. Mau lihat ya? Thank you.